Ma da, vidjet ćeš tu su svi. Stvarno mi je mnogo drago i srce mi je puno i imam tremu i tresem se i hvala vam od srca. Nevanja. Nadica Demo Music i da svi lajkujete ovih 12 pesama. A mi sada slušamo i još jedna stvar, da, ko je Radio Spot? Spot je Radio Sky produkcija.